Tere päevast kõigile! Mul on hea meel seista siin sünnilinnas Pärnus laval teie ees ja Pärnus on alati tore olla tagasi ka sellisel kargel ja päikselisel sügispäeval. Aga veel suurem rõõm on mul seista teie ees ja rääkida ja jätkata tegelikult hommikust teemat kestlikust tulevikust ja rohepöördest ning digipöördest finantsvaldkonnas. Minu nimi on Andrus Kaarelson, olen Unified Post Eesti tegevjuht. Varasematel aastatel ma usun, et te tunnete meie ettevõtet palju rohkem Fiteki nime all ja kokku oleme Eestis tegutsenud 25 aastat ja pakkunud arvelahendusi nii müügiarvetele kui ostuarvetele. Ja nagu päevajuht juba sisse juhatas, siis tõesti Eesti innovatiivne digiriik ja e-riik ja üleüldse avalik sektor on teinud suure töö ära juba aastal 2019 ja viinud vähemalt avaliku sektoriga arvelduse e-arvetele. Ja ma usun, et meil on väga hea kogemus selle vallas kõigil, kes siin saalis on. Ja asi on lihtne, et riigiga arveldada, kui me tahame, siis on üks võimalus ja see on e-arve. Aga ettevõtluses tõesti, mida me ise näeme, see on circa 40-42%, mis meie Unified Posti kliendibaasist moodustavad siis e-arved. Ja see on juba päris mitu aastat püsinud ühes suurusjärgus ja kuidagi ei taha kasvada. Aga arutame siis teiega koos, et mida siis peaks tegema ja kuidas siis viia vähemalt 3 aastaga eraettevõtete vaheline arveldus e-arvetele. Ja siinkohal ma palun pisut teie abi, et teeme siis ühe küsitluse Workshop keskkonnas, kuhu konverentsi korraldajad paluvad teil ja ka mina palun sisse logida ja vastata 3 küsimusele. Esimene küsimus on väga lihtne. Kas te palute oma koostööpartneritel saata alati e-arveid? Ehk siis te soovite oma koostööpartneritelt, tarnijatelt saada ostuarveid, mis on e-arvete kujul. Teine küsimus, kas te olete end äriregistris registreerinud e-arve vastuvõtjaks? Ja 3. küsimus, kui te saadate müügiarveid, kas te eelistate alati saata e-arveid? Et see on teie esimene valik, kuidas oma klientidele arve saata. Ja nüüd on kuskil, ma arvan, 5, 6, 7 minutit aega vastata nendele 3 küsimusele ja siis me tuleme vastuste juurde tagasi ja vaatame, milline seis on siis siin saalis ehk nendes ettevõttes, keda teie kõik esindate. Aga nüüd natukene programmist nimega reaalajamajanduse eesmärk, mis paljuski puudutab finantssektorit ja võime küll nimetada julgelt rohepöörde ja digipöörde programmiks. Ja kuna ma seda programmi mitu korda mainin, siis ma hea meelega jagaks 2 slaidi selle kohta, milline on siis Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumi poolt veetav reaalajamajanduse programm ja millised on selle eesmärgid. Lühidalt öeldes reaalajamajanduse põhiidee on luua reaalajas toimiv ärikeskkond, kus siis nii finantsprotsessid kui haldusprotsessid toimuvad automaatselt ja andmevahetus on viidud reaalajas toimuvaks digitaalsele kujule. Aga nüüd ma ütleks nagu emakeeles selle sama lause. Et emakeeles see tähendab seda, et ettevõtjad saavad ikkagi keskenduda aeganõudvate finants- ja haldusprotsesside või küsimuste lahendamise asemel enda põhiärile, teha seda, mida nad kõige paremini oskavad, arendada enda ärivõimalusi, luua reaalset väärtust ühiskonnale ja suurendada enda ettevõtte efektiivsust ja tootlikkust. Nii, mis see siis ettevõtja jaoks peaks tähendama? Vähem muret, rohkem tulemusi ja selle keskne komponent on ikkagi e-arvetele üleminek, millest tuleb kõige suurem võit ja nagu me kõik loodame, et see juhtub ikkagi siin lähiaastatel.
Teine on e-kviitung, millest ma usun, et te oskate või tunnete võib-olla rohkem puudust selle järgi kui keegi teine, sest raamatupidajad on tavaliselt need, kes peavad need andmed kviitungi pealt sisestama või siis ostma sisse digiteerimisteenuse. Ja üks isiklik näide eelmisest nädalast oli võimalus külastada ühte Eesti väikesaart Tallinna lähedal ja kui ma liinilaeva pealt maha tulin, siis kohalikus väikses automaattanklas parasjagu tehnik vahetas kviitungipaberirulli. Et huvitav, miks küll see 21. sajandil vajalik on, et me oleksime võinud koos e-arvetega olla tänaseks mindud üle juba e-kviitungitele, mis siis tähendab seda, et ettevõtja saab selle kviitungi otse enda raamatupidamissüsteemi ja erakliendil on variante mitmeid, aga üks variant on see ka tema e-mailil see kviitung saata. Nii et selles osas me oleme kindlasti Eestis veel lapsekingades, käib hoolega kviitungite skaneerimine ja digiteerimine. Aga on olnud juba mitmeid pilootprojekte, ükski neist ei ole läinud laiadesse massidesse ja kahjuks teenusepakkujad, müüjad ei ole võtnud neid laialdaselt kasutusse. Aga selle programmi raames, reaalajamajanduse programmi raames tõesti on see fookuses ja sellega riigi vedamisel tegeletakse edasi. Teine asi, millest oli ka hommiku juttu, andmepõhine aruandlus. Tõesti, me loodame, et nii Statistikaameti kui Eesti Panga ja teiste riigiasutuste aruandluskohustus saab aastal 2025, nagu siia on kirja pandud, automatiseeritud ja tõesti kogu ökosüsteem ehk siis raamatupidamistarkvarad ja nii edasi hakkavad seda toetama. Ja teine pool, kui ambitsioonilatti veel kõrgemaks panna ja rääkida mikroettevõtetest, siis miks mitte nendele mikroettevõtetele, kes ei ole käibemaksukohuslased, ei võiks siis kas või mõni riiklik teenus panna kokku ka aastaaruande, aga tõesti see eeldab jälle ökosüsteemis panga, siis internetipankades, raamatupidamissüsteemides, et meil on need märgendid küljes, millise kulukandega parasjagu on või tulukandega tegemist. Mis veel reaalajamajanduse programm katab, on kindlasti rahvusvahelised elektroonilised veoselehed ja toodete teenuste info standardiseerimine aastaks 2027. Edasi vaataksime, millist siis kasu tuleb ettevõtjatele ja ennekõike erasektorile sellest reaalajamajanduse programmist ja e-arveldusele üleminekust. Ja siinkohal on need järgmised slaidid põhinevad 2 uuringul, mida Majandus-Kommunikatsiooniministeerium on läbi viinud. Üks on neist siis 2021. aastal läbi viidud tühitöö kaotamise uuring ja teine on siis tõesti reaalajamajanduse majandusliku kasu uuring. Aga teeme siis kokkuvõtte nendest. Kõigepealt, nagu ma ütlesin, reaalajamajanduse programmi keskmes on e-arvetele üleminek ja see peaks tooma Eesti maksumaksjatele, sealhulgas avalik sektor, ettevõtted ja kodanikud 100 miljonit eurot võitu või kokkuhoidu aastas. Kuna riik on üle läinud ehk avalik sektor võtab vastu ainult e-arveid, siis ütleme, et 1/3 sellest on laualt juba ära kasutatud, aga ma usun, et ka see 2/3, mis laual alles on jagamist väärt ja ettevõtjad võtavad selle kasu ja efektiivsuse rõõmuga vastu lähiaastatel. Kui me vaatame nüüd kogu seda reaalajamajanduse programmi kasu, siis hinnatakse, et kui nüüd e-arved, e-kviitungid, automatiseeritud aruandlus kõik on kasutusele võetud, siis see kokkuhoid Eestis peaks olema circa 14 miljonit töötundi ja kindlasti üle 200 miljoni euro aastas. Nii et väärib pingutamist. Edasi e-arvetele lähemale, et milline siin nagu võit on. Kui
kui me võrdleme nüüd e-arveid nii-öelda paberarvetega, mida õnneks on Eestis järgi veel circa 10-15% ja saadetakse peamiselt eraklientidele nende suurettevõtete poolt, kellel on väga suur erakliendi baas. Aga tõesti, kindlasti peaaegu 60-80% on e-arvete saatmine ja töötlemine odavam kui paberarvete puhul. Nii, ja kui me nüüd räägime e-arvetest ja võrdleme neid PDF-arve koostamise ja edastamise kuluga, siis peab ütlema, et vähemalt 2 korda on see efektiivsem, soodsam ettevõttele. Ja siin võib-olla väike sild ka järgmisse ettekandesse, et kui me e-arved võtame ka PDF-arvete asemele kasutusse, siis me kindlasti vähendame päris oluliselt digiprügi. Kuskil peab neid PDF-arveid hoidma, kuskil me koormame saatja mailboxi nende PDF-arvetega ja loomulikult ka vastuvõtja e-kirja siis kasti. Nii, kestlikkuse ja keskkonnasäästu vaatesse loomulikult e-arve vähendab paberarvega võrreldes üle poole, 60-99% süsiniku jalajälge ja kindlasti ka kasvuhoonegaaside hulk, mida me emiteerime, väheneb oluliselt ja siin nüüd me räägime kogu siis reaalajamajanduse programmi meetmete raames, see on 27 000 tonni aastas Eestis. Kui me mõtleme, mis maksab üks CO2 tonn ja kuidas see mõjutab või on mõjutanud viimase aasta jooksul meie elektri hinda, siis te mõistate, milline kokkuhoid see on. Nii, jõudsime siis meie workshopi küsitluse tulemuste juurde. Kas oleks võimalik, suurepärane, et on näha ka esimese küsimuse vastus suurel ekraanil ja esimene küsimus, kas palute oma koostööpartneritel saata alati e-arveid ja mul on rõõm näha, et peaaegu pool, 48% palub seda teha, et see oli, 56%, jah, 48 vastust on, jah. 56 ehk üle poole palub seda teha ja see on oluliselt parem tulemus, kui ma ootasin, nii et aitäh teile. Kui saaks järgmise küsimuse vastuse ja ka suurele ekraanile. Kas olete end äriregistris võtnud või registreerinud e-arve vastuvõtjaks? Jah, on 64%, super tulemus. Nii, ja võtame kolmanda küsimuse. Ja müügiarveid saates, kas eelistate võimalusel e-arvet? Suisa 80% eelistab. Nii, nagu me nägime, et saatmise poole peal on meil olukord päris hea, 80% eelistab saata e-arvet ja tõesti, kui ma enda koostööpartneritega olen rääkinud, siis see on kõige efektiivsem saatmise viis, raamatupidamistarkvarast on põhimõtteliselt ühe nupuvajutusega võimalik ta välja saata, selle asemel, et hakata kirjutama kaaskirja ja leida, et kellele ma selle arve pean siis kliendile saatma ja nii edasi. Aga kus jah, ka siit saalist tuleb välja väike selline väljakutse on ja teekond, mida käia on, et e-arve vastuvõtmise poolel me oleme seal 5-60% juhtudel, ühesõnaga ettevõtjad on valmis e-arveid vastu võtma ja on registreerinud end ka äriregistris e-arveid vastu võtma. Nii, aga mis siis takistab e-arvetele üleminekut? Vaatame kõigepealt küsitlusi, et kõigepealt on ettevõtete vähene teadlikkus, mis järjest paraneb, et me oleme jõudnud tõesti kogu nagu mitte ettevõtetes lugedes, aga arve mahus lugedes 40+% peale on täna kogu
arvetest Eestis e-arved. Aga mida räägivad uuringud? Et tühitöö kaotamise uuring eelmisest aastast ja loomulikult kõige tähtsam on aja kokkuhoid, aga ka inimressursi kokkuhoid ja ma usun, et kes on kord e-arved kasutusele võtnud ja kas või senini riigile saatnud neid, tõdeb, et need on kõige mugavam viis e-arvet saata ja kindlasti ka vastuvõtmisel kõige efektiivsem viis ettevõttele. Ja sellega kaasneb kõige suurem aja kokkuhoid. Nii, ja lühidalt siis need kasud, mida nii ettevõtja kui raamatupidaja saab, on ajavõit, vähem manuaalset tööd, on rahaline võit, eriti kui võrrelda seda paberarvetega, kus see protsess on väga pikk, alates printimisest, paberikuludest, ümbrikustamisest, postituskuludest ja lõpuks ikkagi tuleb see kõik sisestada uuesti kliendi poole peal ja digitaliseerida. Kindlasti arved ei lähe kaduma, ei takerdu kuhugi töötajate postkastides, kas puhkuste ajal või siis ettevõtte üldisesse postkasti. Vähem inimlikke vigu nii andmete sisestamisel kui ka arve väljasaatmisel näiteks. Ja loomulikult e-arve saatmine on turvaline, kogu andmevahetus on krüpteeritud, sealhulgas ka e-arve operaatorite vahel ja maha jääb alati elektrooniline jälg, et kas arve on raamatupidamissüsteemist välja läinud, kas ta on e-arve operaatorilt läinud rändlusesse ja kas teine e-arve operaator on selle Eesti rändlusest vastu võtnud ning edastanud kliendi raamatupidamissüsteemi. Ja loomulikult see kogu protsess e-arvete puhul on oluliselt lühem, optimeeritum ja saab tekkida vähem vigu selle raames. Mis on teine siis takistus e-arvetele üleminekuks, on tõesti, et hirm, et e-arvetele üleminek on kulukas, keeruline ja nõuab palju IT-teadmisi. Aga tegelikult on see asi suhteliselt lihtne. Eesti turul on väga palju erinevaid turvalisi ja töökindlaid nii arve saatmise kui vastuvõtu lahendusi ja ettevõtteid, kes neid pakuvad. Et mis on minu soovitus? Valida endale kindlasti hea teenuspakkuja, usaldusväärne e-arve operaator, kes aitab teil lahendada vastavalt teie vajadustele nii müügiarvete saatmise kui ostuarvete vastuvõtu poole. Ja siinkohal ma küll rõhutan üle, et arvestades palju seal tehnoloogiat on taustal ja formaatide paljusust, andmete valideerimise probleeme, ka seda, et me oleme nüüd lähima paari aastaga minemas Eesti e-arve standardilt üle Euroopa Liidu UBL standardile, et seda peavalu ei tasu ettevõtetel enda kanda võtta ja siinkohal leidke endale parim partner, et kes need tehnilised teemad kõik ära lahendab. Ja nii arvelduslahenduste pooles on tõesti olemas standardlahendused, mis sobivad keskmistele ettevõtetele, sobivad ka üldjuhul suurematele ettevõtetele ja mis on kõige olulisem, et enam levinud raamatupidamistarkvaradega on need integratsioonid Eesti turul kõigil suurematel teenuspakkujatel olemas ja kindlasti rääkides nüüd suurematest ettevõtetest, eriti kellel on väga suur erakliendibaas, siis üldjuhul nendel on arvete saatmise poole peal erivajadused ja siinkohal on e-arve operaatorid, sealhulgas Unified Post, pakkumas ka rätsepa lahendusi, et oleme valmis saatma kõikidesse kanalitesse arvet ja ka vastu võtma, olgu see siis tõesti Eesti e-arve, olgu see PEPOL-i arve, olgu see PDF, kindlasti on ka osadel eraklientidel vaja veel ka paberarvet koju saata ja meil on väga head ühendused ka Põhjala e-arve operaatoritega, nii et on võimalik ka Soome, Rootsi ja ka laiemalt Skandinaaviasse e-arveid saata.
Ja loomulikult, mida te hea partneri valikul võidate, et teil on selle valdkonna värske infovoog olemas, teil on tasuta demod, koolitused ja loomulikult igapäevaselt kättesaadav abivalmis klienditeenindus. Nii, ja siis on meil väikeettevõtjad, kes üldjuhul tulevad selliste uuendustega kaasa viimasena, peamiselt pean silmas tõelisi mikroettevõtteid, aga ka mikroettevõtetele on turul lahendused olemas. Väikefirmadel on kõige lihtsam kasutada valmis standardseid nii-öelda veebiteenuseid, kuhu saab luua konto ja koheselt seda kasutama hakata. On olemas ka tasuta paketid ja tasuta pakettides on üldjuhul ka piisavalt mahtu, et saada kogemus, kuidas see teenus töötab. Ning lihtsalt, kui te ühega neist tahate tutvuda, siis Unified Posti boxis on bankup.ee teenus saadaval. Selles teenuses 50 dokumenti ehk siis 50 kas ostu- või müügiarvet on aastas kasutatav ilma tasu maksmata. Ja lõpuks, et nendes keskkondades üldjuhul on teenuste paljusus, lisaks arvete vastuvõtmisele ja saatmisele erinevatesse kanalitesse on võimalik ka arveid ja tšekke digiteerida ning lisaks veel ettevõtjal on võimalik nendes keskkondades enda dokumente, arveid, tšekke jagada näiteks raamatupidajaga või raamatupidamisfirmaga. Ja nagu me ka täna nägime, et kõige suurem takistus ehk circa 40% juhtudest on ikkagi see, et teisel ettevõttel, teie partneril puudub võimekus e-arveid kas siis saata või vastu võtta. Ja lõpetuseks hakkakski kokku võtma teemat ja ütleks, et e-arvelduse kiire leviku võtmed on kõigi meie käes, ka teie käes, kes siin saalis istuvad täna, et registreerige oma ettevõtte julgelt e-arve vastuvõtjaks, kes seda veel teinud ei ole, ja küsige oma koostööpartneritelt alati e-arveid ja eelistadagi seda ka müügipool. Aga kuidas see levinud on, ma tooks siia Eestis just viimasel 2 aastal ja kiirenenud siia 2 niisugust värvikat näidet. Üks on meie suurettevõte, kes on ka Unified Posti klient, G4S, ja kellelt ma olen küsinud ka referentsi, et seda täna siin laval maha öelda. Et nendel on õnnestunud küll paari aastaga viia e-arvete osakaal oma arvetes 80+%, mis on suurepärane tulemus. Aga just nende samade meetmetega, mis siin ekraanil kirjas on. Ja teine on minu isiklik näide kodustest päikesepaneelidest, mis on katusel. Ja kui ma seda energiat tahan võrku müüa, siis ühel ilusal päeval aastapäevad tagasi kirjutas mulle Eesti Energia, et hea mikrotootja, kui te tahate meile arvet esitada, siis ainus võimalus on seda teha, esitades e-arve. Ja nii olen ka mina oma koduse väikse OÜ-ga e-arvete kasutaja sellest ajast. Nii et tuli väline tõuge ja hetk hiljem mõistad, et see kõik on väga mugav, aega kokkuhoidev ja efektiivne sinu ettevõtte jaoks. Aga aitäh teile! Kas on küsimusi? Aitäh, Andrus! Sa oled küsimuste osas tõeline staar. Terve Q&A osa on küsimusi täis. Mõned on siin näited mingitest konkreetsetest kaasustest. Saate ise pärast pole seda lugeda. Aga kui võtta siit mitmed küsimused kokku, siis läbiv teema on see, et konstanteeritakse fakti, et e-arve küsimine on saatanast. Ja ainukene nagu lahendus oleks äkki teha kuidagi kohustuslikuks e-arvete saatmine. Ja küsimused puudutavad seda, et su pealkiri oli, et 3 aastaga e-arvetele üle, et kas oleks võimalik Eestis teha ka eraettevõtetele kohustuslikuks e-arvete saatmine, kas Unified Post kuidagi osaleb selles lobis või mis seal need arengud on? Ma kõigepealt teen selle üleskutse, et kui 20-30 Eesti suurimat ettevõtet hakkaksid küsima, nii nagu seda on teinud G4S ja Eesti Energia, siis
me teeksime aastaga selle ära. Ja mulle nagu, kuidas öelda, demokraatlikus riigis meeldiks selline lahendus palju rohkem, et see sisene vajadus ja eesmärk tuleks ettevõtete seest kasvatada oma efektiivsust. Aga vastus su küsimusele on see, et e-arved on levinud maailmas erinevalt, et meie oleme sellises demokraatlikus Põhjala mudelis, kus otsitakse efektiivsust ettevõtete poolt, aga on ka riikide poolt jõuga seda tehtud, peamiselt Lõuna-Ameerika ja Kesk-Aasia riikides, ka Lõuna-Euroopa riikides, kus siis selleks, et vältida käibemaksu pettusi, on muudetud e-arved kohustuslikuks ennekõike selleks, et kõigepealt registreerite oma väljastatud arve nii-öelda maksuametis ja samamoodi, kui ostja maksab, kinnitab ära, et on selle tasunud koos siis käibemaksuga. Aga see, kuidas edasi läheb arve kliendile, näiteks paberil, eks ole, et kahjuks seda poolt ei ole lahendatud. Et ma olen siiski selles demokraatlikus parteis ja tahaks, et see siseste jõupingutustega erasektori poolt jõuaks sinnani. Aitäh, Andrus, veel kord! Aitäh!